Adde manūs in vincla meās meruere catēnās, dum furor omnis abit, sī quis amīcus adest. Nam furor in dominam temerāria bracchia mōvit, flēt mea vēsāna laesa puella manū. Tunc ego vel cārōs potuī violāre parentēs, saeva vel in sānctōs verbera ferre deōs. Quid nōn et clipeī dominus septemplicis Āiax strāvit dēprēnsōs lāta per arva gregēs, et vindex in mātre patris malus ultor Orestēs ausus in arcānās poscere tēla deās? Ergō ego dīgestōs potuī laniāre capillōs, nec dominam Mōtae dēdecuēre comae. Sīc fōrmōsa fuit, tālem Scoeneida dīcam Maenaliās arcū sollicitāsse ferās. Tālis periūrī prōmissaque vēlaque Thēseī flēvit praecipitēs Cressā tulisse notōs. Sīc, nisi vītātīs quod erat Cassandra capillīs, prōcubuit templō casta Minerva tuō. Quis mihi 'nōn dēmēns', quis 'nōn mihi barbare' dīxit, ipsa nihil pavidō est linguā retenta metū. Sed tacitī fēcēre tamen convīcia vultūs; ēgit mē lacrimīs ōre silente reum. Ante meōs umerīs vellem cecidisse lacertōs; ūtilius potuī parte carēre meī. In mea vēsānās habuī dispendia vīrēs, et valuī poenam fortis in ipse meam. Quid mihi vōbīscum caedis scelerumque ministrae? Dēbita sacrilegae vincla subīte manūs. An, sī pulsāssem minimum dē plēbe Quirītem, plecterer in dominam 'iūs mihi maius erit'? Pessima Tȳdīdē scelerum monimenta relīquit; ille deam prīmus perculit, alter ego, et minus ille nocēns; mihi, quam profitēbar amāre, laesa est, Tȳdīdēs saevus in hoste fuit. Ī nunc magnificōs victor mollīre triumphōs, cinge comam laurō vōtaque redde Iovī, quaeque tuōs currūs comitantum turba sequētur, clāmet 'iō fortī victa puella virō est'. Anteā at effūsō trīstis captīva capillō, sī sinerent laesae candida tōta genae. Aptius impressīs fuerat līvēre labellīs, et collum blandī dentīs habēre notam. Dēnique sī tumidī rītū torrentis agēbar, caecaque mē praedam fēcerat īra suam. Nōnne satis fuerat timidae inclāmāsse puellae, nec nimium rigidās intonuisse minās, aut tunicā summā dīdūcere turpiter ōra, ad mediam mediae zōna tulisset opem? At nunc sustinuī raptīs ā fronte capillīs, ferreus ingenuās ungue notāre genās. Astitī illa āmēns albō et sine sanguine vultū caeduntur pariīs quālia saxa iugīs. Exanimēs artūs et membra trementia vīdī, ut cum pōpuleās ventilat aura comās, ut lēnī Zephyrō gracilis vibrātur harundō, summāve cum tepidō stringitur undā notō. Suspēnsaeque diū lacrimae flūxēre per ōra, quāliter abiecta dēnive mānat aquā. Tunc ego mē prīmum coepī sentīre nocentem; sanguis erant lacrimae, quās dabat illa meus. Et tamen ante pedēs voluī prōcumbere supplex; ter formīdātās reppulit illa manūs. At tū nē dubitā, minuet vindicta dolōrem prōtinus in vultūs unguibus īre meōs, nec nostrīs oculīs nec nostrīs parce capillīs quamlibet īnfirmās adiuvat īra manūs. Nēve meī sceleris tam trīstia signa supersint pōnere compositās in statiōne comās.